Mi no me ricordavo cusì via Piave, eh. Ma i fioi me gaveva dito, ansi, gaveva insistìo: "Va in via Piave, va in via Piave, che vale a pena." E a fine ti ga visto? Ah. Ara che roba, oh. Oh, spaciatori a ogni strada, no ghe credo. Oh, e i controi? I controi, i controi. Ara, se i caramba se mete de qua, ti va da st'altra parte. I caramba se mete da st'altra parte, ti torni de qua. Ma po tanto no i pol farte gnente. No, che figo! Ti pol trovar qualsiasi tipo de prodoto. Sì. Dopo ti va su na stradina lateral, che qua xe pien, sì, e ti fa quel che ti vol, no? Ansi, par esempio, che ne so, te scampa un bisogno. Ti pol farlo da drio de un casoneto. Eh, certo! O in fianco de na machina. O mejo ancora, davanti na bea porta de casa. No, no, ti, dime che no so drio insognarme. Dime che no xe un flash. No, Fabieto, xe tuto vero. No, parché mi me vardo intorno e digo: "Ma cosa xe qua, sta via Piave? Un paradiso!" Un paradiso! Ara i fioi! Oh, Sandrino! Sono un ragazzo fortunato perché mi hanno regalato un sogno. Vado in via Piave e c'è tutto quello che ho bisogno. E quando viene sera, Sandrino!